Sup. Aman. Excuse me. Masyado mataas ang apoy. Pero okay na siya. Then I can put this now. One of this. Ano ba to? Hindi pa ata mainit. But ayaw ko kasi masun. Sabi nila wag daw masyadong painitin ang olive oil. It's cancerous daw pagka na masyado. Ay, ang taas na ng apoy. Sunog na to. Oops, I see. What's wrong with it? Testing. Oh, not bad. Susunog ko na. Kung may nagsunog. I don't like sunog. Alright. Nangangamoy. Tagal maluto. Ano ba to? I think I'd rather bake it. It's easier. Ano ba to? Hindi pa luto. Tagal maluto. Stainless.
God, it's luto din. Holy. Say it's cook. Ang tagal lutuin. Oh my God. Oh, holy crap. Luto na siya. Okay. It takes a long time to cook. Subukan na natin ang ano. Wala akong patience sa matagal. Lagyan ko na lang nito. Olive oil. Let me see. Tagal lutuin yan. Baka itang gusto. Gusto ko mas lutuin pag may mantika. Oh, nakap. Kaya may mantika sa katawan. Para tasty.